La vi bajo la luna, con su vestido blanco pegado a la piel, húmedo de río y sangre. Un hombre tropezaba tras la bruja, un mujeriego de ojos hambrientos, sin saber que ya estaba muerto. La ciguanaba bailó en la orilla, con sus caderas ondulando como una serpiente y su cabello negro cayendo sobre los hombros desnudos. Él gruñó, extendiendo las manos en busca de su cuerpo, pero la bruja se giró. Su rostro se pudrió en un instante. Ojos vacíos, piel arrugada, dientes rotos goteando negro. Lo atrapó con sus garras, clavando los colmillos en su cuello. El agua negra rugió cuando lo arrastró dentro. La ciguanaba alzó los brazos y el río hirvió, con burbujas estallando como almas atrapadas. Sus uñas rasgaron su pecho, trazando un símbolo retorcido mientras la sangre teñía el agua de rojo. El hombre pataleó, suplicando, hasta que la bruja le arrancó la lengua con un tirón seco. El cuerpo quedó flotando, destrozado, y ella salió del río, con su vestido rojo brillante y una risa grave cortando la noche. Me miró desde la orilla y supe que esto era solo el comienzo. ¿Te atreves a conocer a las brujas más aterradoras? Soy la ciguanaba, y mi venganza de brujas seduce y mata con rituales oscuros. Soy la guajona, y devoro niños con un terror que no olvidarás. Estas dos brujas reales, la ciguanaba y la guajona, maldijeron aldeas con terror y sangre. Sus historias verdaderas te helarán. Quédate para descubrir sus pactos oscuros. En historias de terror del arcano no hay escapatoria. La ciguanaba te arrastrará al río y la guajona te arrancará la carne. Suscríbete si sobrevives, porque ya estoy detrás de ti y mi hambre no espera. Soy el que camina entre sombras, el que escucha los susurros del viento y los gritos ahogados en el río. He visto lo que nadie debería ver. Sé lo que las brujas como la ciguanaba hacen cuando la noche las esconde. Esta no es una historia para dormir. Es un pacto maldito, un eco de sangre y fuego. Es la venganza de una mujer que nunca encontró descanso. La vi por primera vez bajo la luna llena, y desde entonces no puedo olvidarla, porque la ciguanaba no es solo una mujer, es un castigo, una maldición vestida de carne, un ritual oscuro que arrancó su alma y la convirtió en terror puro. Y todo comenzó con él. Un hombre perdido en sus propios pecados, un mujeriego de pueblo, de botas embarradas y sonrisa torcida. Lo vi aquella noche en la taberna, con sus manos gruesas recorriendo la cintura de una chica, mientras su esposa lloraba en casa. Fue entonces cuando ella lo eligió, y yo, sin saberlo, me convertí en su testigo. Desde las sombras la seguí. Mi corazón latía con fuerza, una mezcla de miedo y algo más que no entendía. Ella apareció ante él como un sueño imposible. Su vestido blanco, pegado a la piel, húmedo, como si el río la hubiera reclamado antes de traerla de vuelta. Sus caderas se mecían con un ritmo hipnótico. Su silueta brillaba bajo la luz plateada. Él cayó en la trampa sin dudarlo. Tropezó tras ella, borracho de licor y deseo, sin saber que su destino ya estaba escrito en el agua negra del río. La ciguanaba lo llevó al río. El agua negra rugía, inquieta, como si supiera lo que estaba por ocurrir. Yo me acerqué, conteniendo la respiración, temblando. Ella se giró hacia él, y por un instante, el mundo pareció detenerse.
Su cabello negro caía como un velo de sombras, enmarcando un cuerpo que parecía esculpido para el deseo o la condena. Sus piernas brillaban con la humedad del río. Su pecho subía y bajaba lentamente, como si saboreara el momento. El hombre, atrapado en su hechizo, se lamió los labios, hambriento. Pero yo sabía la verdad. Esto no era amor, no era seducción, era un ritual, un sacrificio disfrazado de placer. Me escondí detrás de un tronco podrido, con el aire frío cortándome la piel. Ella alzó los brazos y el agua comenzó a hervir. Burbujas negras explotaban en la superficie, como si algo debajo intentara salir. Su vestido se deslizó levemente, dejando ver la curva de su espalda, y él dio un paso más, completamente atrapado. Entonces ocurrió. Su belleza se pudrió en un suspiro. Sus ojos se hundieron en pozos vacíos. Su piel se ajó como papel quemado, y su boca se abrió en una sonrisa grotesca de dientes rotos. Él se desplomó de rodillas, con el rostro congelado en un terror primitivo. Intentó huir, pero ella lo atrapó con garras imposibles. Su vestido aún ondeaba, sensual y mortal. Lo arrastró al agua. Yo no pude apartar la mirada. Su cuerpo se movía con una gracia inhumana. Cada paso era un eco seductor en medio del horror. Bajo la superficie, ella lo hundió. Sus uñas desgarraron su pecho y la sangre se expandió como una mancha maldita. Luego, el río lo escupió, flotando, con los ojos abiertos en una mueca de pavor eterno. Entonces ella salió del agua. Su vestido, empapado en sangre y río, se pegaba a su piel. Y me miró. Por un segundo, sus ojos vacíos se clavaron en los míos. Corrí con el corazón latiendo tan fuerte que creí que me arrancaría el pecho. Desde aquella noche no duermo. La Siguanaba no era solo una bruja, era una sentencia, un castigo eterno escrito en la carne de los traidores. Con el tiempo, descubrí su origen. Antes de ser un espectro de muerte, fue una mujer de carne y hueso. Amó con locura y fue traicionada sin piedad. Su amante le arrancó el corazón por el de otra, más joven, más pura, pero ella no lloró. Juró venganza y la cumplió. No solo con él, sino con cada infiel que se cruza en su camino. Al amanecer, los aldeanos encontraron el cuerpo, pálido, con arañazos profundos y la ropa hecha jirones. Nadie dijo su nombre en voz alta. Nadie se atrevió a buscarla. Dicen que su belleza es un espejismo, que su verdadero rostro es la muerte misma. Pero yo sé la verdad. Es real. Y por eso es imparable. Aquel asesinato fue solo el comienzo. Cada noche, la Siguanaba regresa. Su silueta desnuda se funde con la luna. Su andar hipnotiza como el canto de una sirena. Los hombres la siguen, ebrios de deseo, sin saber que caminan hacia su tumba. Los lleva al río, los seduce, los mata. Y yo, maldita sea, lo vi todo. Su vestido se pega a su piel como si fuera parte de ella. Sus movimientos son lentos, calculados, letales, y su risa, ese sonido grave, casi un gemido, llena el aire justo antes de que ataque. Después de aquella primera muerte, algo en mí se quebró. La Siguanaba me había visto. Corrí aquella noche, pero fue inútil. Sus ojos vacíos se quedaron conmigo, clavados en mi alma como un clavo oxidado. Desde entonces, me convertí en su sombra, siguiéndola desde la distancia. Al principio, por miedo, luego, por algo más, algo que no quiero nombrar.
Semanas después, la encontré de nuevo. Era otra taberna, otro pueblo, pero el mismo pecado. El aire estaba cargado de cerveza rancia y sudor. Las risas rebotaban contra las paredes de madera. Y allí estaba él, un hombre alto, de barba desaliñada y manos callosas, de esos que prometen amor eterno mientras sus ojos buscan carne fresca. Lo observé mientras coqueteaba con una joven de trenza larga. Sus dedos rozaban su brazo con descaro, sin pensar en la mujer que lo esperaba en casa, tejiendo sueños que él nunca cumpliría. Entonces lo sentí. El aire se volvió denso. Un escalofrío me recorrió la espalda, cortando el ruido como un cuchillo invisible. La puerta se abrió, sola. Y ella entró. La ciguanaba no caminaba, flotaba. Su vestido blanco estaba empapado, pegado a su piel como una segunda piel, como si acabara de emerger del río. Cada curva de su cuerpo se dibujaba con una perfección imposible. Su cabello negro goteaba sobre el suelo, dejando un rastro oscuro y enfermizo tras ella. El ambiente cambió en un instante. Las conversaciones murieron. Las miradas se clavaron en ella, atrapadas en el abismo de su belleza imposible. Sus pechos se marcaban bajo la tela, altos y llenos, y sus caderas se balanceaban como un péndulo mortal. El hombre la vio y quedó atrapado, y yo, maldita sea, no pude apartar la mirada. El hombre la vio y el mundo se detuvo. Su jarra de licor tembló en su mano. Ella no dijo nada. No necesitaba hacerlo. Solo lo miró. Sus labios rojos, entreabiertos, brillaban como sangre fresca. Su vestido blanco se ajustaba a su silueta con un movimiento lento, casi calculado. Giró el cuerpo con la delicadeza de un depredador jugando con su presa. La luz de las velas danzaba sobre su piel, acariciando la curva de sus muslos. La jarra cayó al suelo. El líquido se esparció entre sus botas. Él se levantó, como si algo invisible tirara de su pecho. La chica de la trenza gritó su nombre, pero él no la oyó. Nadie lo hizo. Toda la taberna estaba en silencio, hipnotizados, paralizados ante aquella danza muda, aquella presencia imposible, aquella muerte envuelta en piel. Los seguí. El frío mordía mis pulmones con cada aliento entrecortado. Él tropezaba tras ella, casi corriendo, sus manos extendidas como si ya pudiera tocarla. La ciguanaba lo guió por el sendero hacia el río, su cuerpo brillando bajo la luna como un faro de muerte. Me escondí entre los arbustos, las ramas arañándome el rostro, pero no podía apartar la mirada. Ella se detuvo en la orilla. El agua negra lamía sus pies descalzos. Él llegó jadeando, devorado por el deseo. Ella se giró a medias, dejando que el viento levantara su vestido, revelando la curva de su cintura. Su piel brillaba con un fulgor enfermizo, húmeda, irresistible. Él gruñó, como una bestia. Entonces el ritual comenzó. Ella alzó los brazos y el río rugió. El agua giró en remolinos oscuros. El viento se arremolinó alrededor de ellos, silbando un lamento de otro mundo. La ciguanaba bailó. Se deslizó hacia él, aún hermosa. Su pecho rozó el del traidor. Sus manos ascendieron lentamente por sus brazos, con una ternura escalofriante. Por un segundo, pensé que lo besaría, pero no. Su rostro se pudrió en un parpadeo. La piel se arrugó como pergamino quemado. Los ojos se hundieron en pozos negros. Su boca se abrió en una sonrisa antinatural, dientes afilados, goteando saliva negra. Él gritó. Un alarido rasgó la noche. Retrocedió, pero era tarde. Ella fue más rápida. Lo atrapó por el cuello con una mano huesuda. Sus uñas se hundieron en la carne
hasta que la sangre brotó en finos hilos rojos. El hombre intentó gritar, pero solo el río escuchó su agonía. La bruja Siguanaba lo arrastró al agua, con su vestido ondeando con un retorcido aire de sensualidad. Bajo la superficie lo vi luchar. Sus brazos se sacudían en un frenesí desesperado y las burbujas estallaban como gritos ahogados. Pero ella era más fuerte. Sus garras se hundieron en su pecho, desgarrando piel y carne. La sangre se expandió en el agua, roja y espesa, como una nube venenosa. Pero esta vez fue peor. Ella lo sacó un instante. Su cabeza emergió del río, jadeando, con los ojos desorbitados. Una súplica silenciosa, un ruego de misericordia. Entonces, ella rió. Un sonido grave, húmedo, y con un solo movimiento le arrancó la lengua. El pedazo de carne tembló en su mano antes de caer al agua como un gusano rojo. El hombre se sacudió con una última convulsión. Ella lo hundió de nuevo. Sus uñas desgarraron su garganta hasta que el agua se volvió espesa, negra de sangre. Cuando salió del río, su vestido estaba empapado en rojo, pegado a su cuerpo como una segunda piel, y entonces giró la cabeza hacia mí. Juro que vi sus dientes podridos brillar bajo la luna. Corrí. Las ramas se rompían bajo mis pies. El aire me quemaba los pulmones. Pero esta vez no solo era miedo. Había algo más. Algo enfermo. Quería seguir viéndola. Quería estar más cerca. Al amanecer, encontraron el cuerpo. No era solo un cadáver. Era un mensaje. Su lengua flotaba a metros de distancia. Sus ojos, arrancados, y su pecho. Su pecho era un mapa de cortes profundos, como si ella hubiera escrito su furia en su carne. Los aldeanos susurraron su nombre, se persignaron, se encerraron en sus casas, pero yo sabía la verdad. La Siguanaba no pararía, y yo no podía dejar de buscarla. Cada noche la veo en mi mente, su cuerpo desnudo bajo la luna, sus curvas moviéndose como un río vivo, su rostro, hermoso y podrido a la vez. Me estoy volviendo loco, lo sé, pero no es solo locura. Una noche, mientras la observaba desde los árboles, ella dejó algo en la orilla. Un mechón de su cabello negro, oteando agua y sangre, lo tomé. Desde entonces lo llevo conmigo, escondido en mi bolsillo. No sé por qué. Tal vez soy su testigo, tal vez su presa. Pero cada vez que la veo matar, siento que me llama. Me quiere más cerca del río. La Siguanaba me atrapó, no con garras, no con agua negra, sino con un mechón de su cabello, húmedo y frío, que aún guardo en mi bolsillo cada noche. No era solo un testigo, era parte de su juego, y lo supe cuando el río empezó a llamarme. Sus aguas rugían en mis sueños, su risa grave vibraba en mi pecho. Mis pasos me llevaban, sin querer, al borde de la orilla. Cada hombre que ella mataba, cada lengua arrancada, cada pecho abierto, me acercaba más, como si su venganza necesitara mis ojos para completarse. Pero esa última noche, todo cambió. Era luna nueva, el cielo, un abismo sin estrellas. La taberna estaba vacía. Los infieles aprendieron a temerle, a encerrarse tras puertas temblorosas. Pero yo no. Caminé hasta el río. El mechón ardía contra mi piel. Allí estaba ella, de pie en la orilla, su vestido rojo de sangre seca, su cuerpo brillando, como si la luna faltante viviera en su carne. Esa noche no había ningún hombre, solo yo. Y ella me miró. Por primera vez no corrí. Sus ojos, vacíos, no eran pozos, eran espejos. Y en ellos vi mi propio rostro, pálido, demacrado,
marcado por meses siguiéndola. No bailó, no alzó los brazos, se acercó, sus pies descalzos dejando huellas húmedas en la tierra. Su olor me envolvió, flores muertas de hierro. Sentí su aliento frío en mi cuello. Saqué el mechón, lo sostuve frente a ella, temblando. Ella lo tomó. Sus dedos huesudos rozaron los míos y lo hundió en el río. El agua hirvió al instante, pero ella no retrocedió. Entonces habló, no con palabras, con imágenes. Se clavaron en mi mente como espinas. Su amante, el primero, traicionándola bajo ese mismo cielo. Su juramento al diablo, sellado con su propia sangre. Y yo, siempre yo, viéndolo todo desde las sombras. Lo entendí. No era su presa, no era su testigo, era su eco. El que llevaría su historia más allá del río. Pero esa noche no buscaba otro cadáver flotando. Quería terminarlo. El agua se alzó, oscura, espesa, y me tragó. No luché. Mis pulmones ardieron. Mi piel se desgarró contra rocas invisibles. Y entonces la vi, bajo la superficie. Su rostro podrido a centímetros del mío. Pero no me ahogó. Me marcó. Sus uñas trazaron líneas en mi pecho. No para matarme, para escribir algo. Un símbolo, retorcido, ardiente como ácido. Emergí tosiendo en la orilla opuesta. Ella ya no estaba. El río, en silencio. Su vestido rojo flotaba solo, girando en un remolino antes de hundirse. Los aldeanos me encontraron al alba, pero no hablaron. Mi ropa estaba rota. Mi pecho sangraba con una marca que nadie entendía. Desde entonces no la he vuelto a ver. Los crímenes pararon. Las noches son silenciosas. Los infieles volvieron a sus tabernas creyéndose a salvo. Pero yo sé la verdad. La ciguanaba no se fue. Me dio su peso. Ahora cuando camino, el río susurra mi nombre. Los hombres me miran y tiemblan, aunque no sepan por qué. La marca en mi pecho brilla bajo la luna. Y a veces, en el reflejo del agua, veo su risa, su silueta ondulante, su rostro podrido. No mató mi cuerpo, pero tomó mi vida. Soy su voz, su maldición ambulante, condenado a contar su historia, hasta que el último infiel caiga. La ciguanaba no necesitaba más sangre. Me convirtió en su final, un eco eterno, arrastrando su venganza por los pueblos. Sin descanso, sin fin. Pero la muerte nunca viaja sola. Yo lo sé, porque la he visto caminar de pueblo en pueblo, cambiando de rostro, de nombre, de sombra. Dicen que cuando la ciguanaba termina su venganza, su eco sigue resonando, buscando un nuevo cuerpo, un nuevo horror. Y esa noche, cuando su risa se apagó en el viento, otro susurro tomó su lugar. Un aliento podrido, frío como la tumba. Un crujido en la oscuridad, como uñas arañando madera vieja. Algo más despertó, algo que no busca infieles, sino carne. Un monstruo que no castiga, sino devora. Pero lo peor no era la ciguanaba. Lo peor vendría después. Algo que no buscaba justicia, sino carne. Y en los bosques de Cantabria, bajo la sombra de la luna, su nombre aún se susurra entre dientes temblorosos, porque donde una maldición termina, otra comienza. Soy la guajona, la que respira en la oscuridad, la que se arrastra por los bosques de Cantabria con la capa negra rozando la tierra húmeda. Mi piel cuelga en pliegues arrugados. Mis dedos son astillas huesudas que parten la carne con un chasquido. Y mis colmillos brillan bajo la luna como dagas ansiosas. No soy un mito que los aldeanos susurran para asustar a sus hijos. Soy la verdad que los despierta llorando, empapados en sudor y lágrimas. Mi hambre no tiene fondo,
Mi placer no tiene fin, y esa primera noche en Liébana, cuando probé la carne tierna de un niño, supe que nunca habría vuelta atrás. El pueblo estaba quieto bajo un cielo gris, las casas apiñadas como ovejas temerosas esperando al lobo. El viento traía el olor de la leña quemada y el miedo agazapado tras las puertas. Me deslicé entre los árboles, mi capa atrapándose en las ramas bajas, hasta que lo sentí. Un latido pequeño, frágil, latiendo solo en una choza al borde del bosque. Era un niño, apenas un puñado de años, durmiendo bajo una manta gastada que apenas cubría su cuerpo. Me detuve frente a la puerta, mis uñas rozando la madera podrida, y con un empujón lento la hice ceder. El crujido resonó en el silencio, pero nadie vino, nadie lo oyó, solo yo, y mi hambre que rugía dentro de mí como un animal enjaulado. Entré, y el aire se volvió espeso, cargado del calor de su aliento. Lo vi ahí, acurrucado en un rincón, sus rizos rubios pegados a la frente por el sudor, su pecho subiendo y bajando con una calma que pronto destrozaría. Mis pasos eran pesados, deliberados, y el suelo tembló bajo mi peso mientras me acercaba. El hedor de mi carne podría llenar la habitación, un perfume de muerte que lo despertó antes de que lo tocara. Sus ojos se abrieron de golpe, dos círculos enormes y brillantes, y su grito cortó la noche como un cuchillo. Era música, un sonido agudo y puro que me hizo salivar, que subió algo oscuro y hambriento en mi interior. No le di tiempo a correr. Me abalancé sobre él, con mi cuerpo cayendo como una sombra pesada, y lo atrapé por el tobillo con una mano huesuda. Sus piernas patalearon, débiles contra mi fuerza, y lo arrastré al suelo con un tirón que hizo crujir sus pequeños huesos. Lloraba, su voz quebrándose en sollozos que me llenaban de un calor enfermizo. Me incliné sobre él, con mi rostro a centímetros del suyo, dejando que mi aliento, un vapor fétido de tierra y sangre seca, le quemara la piel. Sus manos arañaron mi capa, buscando escapar, pero solo encontraron mis pliegues arrugados, mi carne fría y muerta. Entonces lo hice. Hundí un colmillo en su cuello, profundo, hasta que la sangre brotó caliente y espesa, llenándome la boca con su sabor dulce y metálico. Bebí. Su cuerpo se sacudió. Un espasmo involuntario, un último intento de aferrarse a la vida. Pero la vida ya no le pertenecía. Su sangre caliente me llenó la boca, dulce, metálica. No me bastó. Mis uñas se hundieron en su carne, arrancando más de lo que su cuerpecito podía dar. Su aliento se hizo un gorgoteo entrecortado. La vida se le escapaba en jadeos débiles, temblorosos. Y yo reí, porque lo estaba sintiendo, no solo su carne, sino su miedo. Lo levanté, aún caliente entre mis manos, mientras su frágil cuerpecito colgaba, roto. Sus ojitos vidriosos me miraron un último instante antes de apagarse. Era hermoso, perfecto, un festín que me llenaba de vida mientras la suya se desvanecía. Un crujido de madera, un paso vacilante. Ella apareció en la puerta, una sombra blanca en la penumbra. Su camisón ondeaba como un espectro, sus ojos aún cargaban sueño. Hasta que me vio. Hasta que vio el cuerpo inerte de su hijo entre mis manos. El grito que salió de su garganta fue más que un sonido. Fue un desgarrón en el aire,
un aullido de agonía pura. La miré. Dejé que viera lo que había hecho. Dejé que mis colmillos, aún goteando, hablaran por mí. Lancé el cuerpo del niño a sus pies. Ella cayó con él, su mano temblorosa intentando despertarlo, aunque ya no había nada que despertar. No se movió cuando me acerqué. No intentó huir. El miedo la dejó vacía. Mis garras encontraron su garganta. Su aliento cortado quedó atrapado en un gemido roto. La sangre caliente resbaló por mis dedos. Ella se quedó quieta. Solo entonces solté su cuerpo. No paré hasta que la casa quedó en silencio. Me senté entre los restos, rodeado de sangre y pedazos rotos, chupando los dedos del niño como si fueran dulces robados. Los aldeanos llegaron demasiado tarde, sus antorchas parpadeando en la puerta, sus horcas temblando en manos sudorosas. Me fui antes de que entraran, deslizándome al bosque, pero mi risa quedó atrás, un eco ronco que se mezcló con sus llantos. Encontraron al niño destrozado, a la madre vacía, y susurraron mi nombre con labios temblorosos. Guajona. No era solo hambre lo que me movía, era el terror que dejaba tras de mí, el crujir de sus cuerpos bajo mis manos, el calor de sus gritos antes de apagarse. Liébana fue mi primer sabor, mi bautismo en sangre, y desde entonces no he parado. Los niños son míos, sus pueblos son míos, y cada puerta que cierran, cada oración que balbucean, solo hace que mi festín sea más dulce. Soy la Guajona, y mi hambre crece con cada luna, con cada aldea que tiembla al oírme llegar. Soy la Guajona, y mi hambre no descansa. Después de Liébana, los pueblos aprendieron a temerme, pero eso solo avivó mi deseo. Sus puertas cerradas, sus rezos susurrados, sus niños escondidos bajo mantas temblorosas. Todo me llamaba, todo me tentaba. Una noche, semanas después de mi primer festín, sentí un latido nuevo, más fuerte, en un pueblo más allá del bosque. Era una aldea miserable, con casas de piedra y barro, apiñadas contra un río seco con el aire cargado de humo y miedo. Me deslicé entre los árboles con mis colmillos palpitando con ansia. Esta vez no sería uno. Esta vez quería más. La casa estaba al borde del pueblo, apartada, como si supieran que la muerte llegaría primero ahí. 2 niños dormían dentro, hermanos. Sus respiraciones suaves llenaban el silencio. La puerta era débil, apenas madera comida por el tiempo, y la hice astillas con un solo golpe de mi mano huesuda. Entré, y el hedor de mi carne podrida se mezcló con el olor a lana y sudor. Los vi en un rincón, acurrucados juntos sobre un jergón, con sus cuerpos pequeños envueltos en una manta gris. El mayor no tendría más de 7 años, el menor apenas caminaba. Sus rostros eran pálidos, inocentes, perfectos para mis dientes. El crujido de mis pasos los despertó. El mayor abrió los ojos primero, con un grito atrapado en su garganta mientras me veía. Mis colmillos brillando en la penumbra, con mi capa ondeando como alas rotas. Intentó levantarse, arrastrando al pequeño tras él, pero yo fui más rápida. Lo atrapé por el cuello, con mis uñas hundiéndose en su piel hasta que la sangre brotó caliente y espesa. El menor se despertó, y un sonido agudo me recorrió como un escalofrío de placer. Lo tiré al suelo con un golpe de mi otra mano. Sus cuerpos se retorcían bajo mi agarre, sus manos me arañaron con uñas débiles, pero eso solo me hacía reír, un sonido grave y húmedo que llenaba la habitación. El mayor intentó proteger al pequeño. Lo empujó tras de sí, temblando con un hilo de voz suplicante.
Yo me reí. No había rezos que lo salvaran. Me incliné sobre él. Mi sombra lo cubrió por completo. Podía oler su terror, denso, pegajoso. Abrió la boca para gritar, pero mi mano lo calló. Mis colmillos encontraron su carne. Un solo mordisco, profundo, y la sangre brotó en mi lengua como un manantial caliente. No intentó resistirse, no después de eso. Lo solté y su cuerpecito cayó tembloroso. El miedo ya lo había roto antes de que lo hiciera yo. Entonces miré al menor. Sus manitas intentaban cubrirse el rostro. Su cuerpecito temblaba contra la pared. No lloró, no se movió. Solo esperó su turno. El menor lloraba, gateando hacia la puerta, sus manos dejando rastros de tierra y lágrimas. Lo alcancé en 2 pasos. Mi capa barría el suelo como una sombra viva. Lo levanté por el pelo. Su cuerpo pequeño colgaba como un muñeco roto y lo miré a los ojos. Estaban llenos de terror puro, brillantes con lágrimas que olían a sal y miedo. Le arranqué la manta de un tirón y mi colmillo encontró su garganta. La piel se hizo fácil, tierna, y la sangre brotó en un chorro que me empapó la cara, que goteó por mi barbilla mientras bebía, pero no lo solté. Mis uñas se hundieron en su barriga, desgarrando hasta que las tripas se derramaron en el suelo en un montón húmedo y rojo que brillaba bajo la luz tenue de la luna que se colaba por la ventana rota. Entonces oí los gritos fuera. El pueblo despertó. Voces, pasos, antorchas acercándose. Me giré, aún con el cuerpo del menor en mis manos, y vi a través de la puerta destrozada. Un hombre corría hacia la casa, su rostro blanco de pánico, su voz rompiéndose en un alarido que me hizo sonreír. Era el padre, y llegó justo a tiempo para verme. Solté al pequeño y su cuerpo cayó con un golpe sordo. Me lancé sobre él antes de que pudiera retroceder. Mis garras encontraron su cara, rasgando la piel y músculo hasta que un ojo quedó colgando, goteando sangre y líquido viscoso. Gritó, pero mi boca se cerró sobre su cuello, matando el sonido, con un crujido que resonó en la noche. La sangre pintó todo, el suelo, las paredes, mi capa. Me quedé ahí, respirando entre los restos, mis manos empapadas, mi risa cortando el aire como un filo. Los aldeanos llegaron a la puerta, pero se detuvieron, paralizados. Sus antorchas temblaban, sus rostros se retorcían en muecas de horror al ver los cuerpos destrozados. El mayor contra la pared, el menor abierto en el suelo, el padre desfigurado a mis pies. No me fui de inmediato. Los miré, dejando que grabaran mi rostro en sus pesadillas, mis colmillos rojos, mis ojos hundidos, mi piel podrida, antes de deslizarme al bosque, con mi capa dejando un rastro de sangre tras de mí. Esa noche mi hambre creció, mi placer se disparó. Cada grito, cada hueso roto, cada gota de sangre me hacía más fuerte. Los aldeanos podían quemar sus casas, podían rezar hasta desgastar sus rodillas. No importaba. Yo volvería. Siempre vuelvo. Y ellos lo sabían, porque mi risa quedó grabada en el viento. Un eco que prometía más muerte, más niños, más terror. Soy la Guajona, y mi festín no tiene fin. Después de aquella noche, el pueblo quedó roto, sus casas marcadas por la sangre que dejé en sus suelos, sus almas quebradas por los gritos que aún resuenan en el viento. Pensaron que podían escapar, que el fuego y las oraciones me ahuyentarían. Quemaron la casa de los niños. Las cenizas subieron al cielo como un sacrificio inútil y clavaron cruces torcidas en la tierra. Pero yo no me fui.
Mi hambre creció. Mi risa se volvió más profunda y supe que no era solo la carne lo que quería. Era su terror, su desesperación, su certeza de que nunca estarían a salvo. Una noche sin luna volví. El pueblo estaba silencioso, las antorchas apagadas, las puertas reforzadas con tablas y clavos. Pero el miedo tiene un olor, y yo lo seguí. Había una niña, escondida en un sótano, con su aliento temblando bajo un montón de sacos. La casa era la última al borde del bosque, y su puerta cedió bajo mis uñas como papel mojado. Bajé los escalones con mis dedos chasqueando con cada paso. La encontré acurrucada, su rostro pálido asomando entre la tela áspera, sus ojos brillantes de lágrimas. No gritó, solo tembló, y eso me llenó de un placer oscuro, más dulce que la sangre misma. La levanté por el cuello, mis colmillos rozando su piel, pero esta vez no bebí. No aún. La llevé al centro del pueblo, arrastrándola mientras sus pies dejaban surcos en la tierra. Los aldeanos despertaron y sus caras se asomaban por las ventanas rotas, con sus manos aferrando rosarios que no servían. La sostuve frente a ellos. Mi risa caía sobre ellos como una condena, y entonces lo hice. Hundí mis uñas en su espalda, desgarrando hasta que su columna brilló blanca bajo la luz tenue. La sangre regó el suelo y su cuerpo se dobló, roto, mientras los gritos de los vivos llenaban la noche. No la maté rápido. Dejé que colgara ahí, aún respirando, con sus jadeos débiles resonando como un tambor roto. Primero lo sentí. El aire cambió, pesado, espeso, como si la noche misma contuviera la respiración. Luego lo escuché, un susurro bajo, como si el viento trajera voces desde el fondo de la tierra. Después lo vi, sombras que no pertenecían a ningún cuerpo, deslizándose entre las casas, alargándose con formas retorcidas en los muros de piedra. Mis colmillos palpitaban, mi piel se tensó, algo más despertaba conmigo. El suelo tembló bajo mis pies. Un rugido subió desde las entrañas de la tierra. Y entonces emergieron los cuerpos que la muerte ya había reclamado. Cuerpos rotos, cuerpos míos. Sus ojos vacíos ardían con un fulgor rojo. Sus bocas abiertas no emitían gritos, pero su silencio era peor. Era un eco de las vidas que les arrebaté, y ahora venían por más. No para enfrentarse a mí, sino para unirse. El pueblo no tuvo escapatoria. Las sombras avanzaron, sus manos huesudas arrancando puertas, sus dientes rotos rasgando carne viva. Yo me quedé en el centro con la niña aún colgando de mi mano y su última respiración escapando, mientras los aldeanos caían bajo las garras de mis criaturas. La sangre corrió como ríos. Los gritos se apagaron en un silencio espeso, y cuando el alba llegó no quedó nada, solo yo, mi capa empapada, y las sombras que ahora me siguen, un ejército de muerte que crece con cada festín. No estoy sola, ellos están conmigo, y el bosque ya no es mi límite. Mis pasos resuenan más allá de Cantabria, mi risa viaja en el viento. Mis sombras se filtran en cada pueblo, en cada casa, en cada habitación. ¿Crees que estás a salvo? ¿Que tus puertas cerradas te protegerán? No me subestimes. Tal vez ya sentiste el aire frío rozando tu cuello esta noche. Tal vez ya escuchaste un crujido en la madera, aunque estabas solo. Tal vez ya viste una sombra moverse en la ventana, cuando no había nadie afuera. Tal vez ya me viste y no te diste cuenta. Dime, si abres los ojos y me encuentras de pie junto a tu cama,
¿Qué harías?